Bayangkan kamu sedang menyelam, lalu saat muncul ke permukaan, tiba-tiba melihat pelampung merah aneh di tengah laut. Jika itu terjadi, bersiaplah untuk panik, karena kamu baru saja sampai di titik Nemo, tempat paling jauh dari peradaban manusia. Lokasi ini ada di tengah Samudra Pasifik, begitu terpencil hingga bahkan burung pun tidak bisa terbang ke sini. Tidak ada ikan, tidak ada kapal, bahkan sinyal satelit pun tidak sampai. Kalau kamu tersesat di sini, daratan terdekat berjarak 2.600 km, dan manusia terdekat justru ada di luar angkasa, tepatnya di Stasiun Luar Angkasa Internasional atau ISS, yang mengorbit 400 km di atasmu. Titik Nemo dikelilingi arus laut yang menghalangi nutrisi masuk, membuat tidak ada makhluk hidup yang bisa bertahan di sini. Namun, ada satu hal yang membuat para ilmuwan terkejut. Pada tahun 1997, mereka menangkap suara misterius dari titik ini. Suara yang tidak mirip dengan hewan laut manapun. Suaranya sangat keras, mencapai 210 desibel, jauh lebih kuat dari paus biru. Bertahun-tahun penelitian dilakukan, tapi asal suara ini masih jadi misteri.